បាទក៏សូមគោរពជម្រាបសួរចំពោះបងប្អូនសប្បុរសជនព្រមទាំងទស្សនិកជនទាំងអស់បាទដែលតែងតែចូលមកទស្សនានៅឆាណែលរបស់ខ្ញុំបាទមៃកុំម៉ុកបាទហើយនៅក្នុងពេលនេះផងដែររវត្តបានទៅកម្ពូតបាទហើយក៏បានពំនាំយកមកនៅវីដេអូលោកយាយម្នាក់ដែលឈឺជើងពិការជើងហើយគាត់ងងឹតភ្នែកទៀតបាទ អង្គុយនៅឯហាវក្តៅអញ្ចឹងក៏សូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតាមដានទស្សនាចំពោះជីវិតដ៏កំសត់របស់ដូនចាស់ម្នាក់នេះដោយតទៅបាទបាទនេះគឺជារវត្តដែលបានធ្វើដំណើរទៅឯតាកែវហើយក៏បង្ហោះទៅឯកំពង់សោមផងដែរបាទបាននៅតាមផ្លូវនេះរវត្តបានឃើញលោកយាយម្នាក់បាទដែលគាត់មានជើងពិការឈឺផងហើយនឹង មានភ្នែកក៏ពិការដែរមើលអ្វីមិនឃើញទេបាទហើយក៏រវត្តមានទឹកចិត្តអាណិតដល់ពួកគាត់បានឈប់នៅទីនេះហើយគាត់បានធ្វើដំណើរទៅមានមនុស្សទាំងអស់ 4 នាក់បាទរវត្តប្រពន្ធរបស់រវត្តក្មួយរបស់រវត្តព្រមទាំងកូនរបស់រវត្តម្នាក់ផងបាទហើយនេះកំពុងតែអង្គុយសាកសួរគាត់ហើយសួរទៅគឺគាត់នៅឯ ព្រែកកពឹសបាទហើយតែព្រឹកឡើងគឺគាត់តែងតែមកអង្គុយទីនេះត្រូវបានចៅរុញគាត់យកមកទុកចោលឲ្យសុំទាននៅទីនេះបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឃើញថាគាត់មើលអ្វីក៏ពុំឃើញទេគឺមកទីនេះរាវហើយរវត្តបានទៅទីនោះគឺថាក្តៅមែនតែនហើយគាត់អង្គុយនៅសុំលុយគេនៅទីនេះហើយក៏រវត្តប្រាប់ឲ្យគាត់ឲ្យជួយឡើងលើរទេះ ហើយបន្តទៀតនឹងហៅប្រពន្ធហើយនឹងក្មួយមកឲ្យជួយដើម្បីគ្រាគាត់បាទឡើងទៅរទេះមើលទៅឃើញថាជីវិតចុងក្រោយរបស់គាត់គឺអាយុជាង70ទៅហើយបាទកំសត់មែនតែនហើយយើងនៅទីនេះគឺយើងមានអ្វីៗសពគ្រប់ទាំងអស់មិនកំសត់ដូចជាពួកគាត់ទេបាទហើយពួកគាត់ គឺនៅទីនោះគឺគ្មាននៅសេចក្តីសង្ឃឹមក៏គ្មាននៅមុខរបរក៏គ្មាននៅនរណាដើម្បីចិញ្ចឹមគាត់ផងដែរបាទព្រមទាំងកូនចៅក៏ក្រដូចគ្នាក៏ពុំអាចមានលទ្ធភាពដើម្បីចិញ្ចឹមគាត់ហើយយើងគិតមើលម្ដាយគេម្ដាយយើងបាទបើសិនជាយើងធ្លាក់ខ្លួនដល់ថ្នាក់នេះតើយើងមានអារម្មណ៍យ៉ាងម៉េចយើងមានទឹកចិត្តក្តុកក្តួលយ៉ាងដូចម្ដេចបាទឃើញម្ដាយយើងអង្គុយនៅតាមផ្លូវព្រមទាំងមាន ជើងពិការហើយនឹងចាស់ផងហើយងងឹតភ្នែកហើយនៅកណ្ដាលថ្ងៃក្តៅគឺក្តៅមែនទែនបាទតែយើងមានអារម្មណ៍មានទឹកចិត្តដូចម្ដេចបាទចំពោះខ្ញុំវិញទោះបីខ្ញុំក្រយ៉ាងណាក៏ដោយក៏ខ្ញុំមិនអាចឲ្យម្ដាយខ្ញុំទៅអង្គុយនៅហាវក្តៅមួយថ្ងៃពោះល្ងាចយ៉ាងនេះបាទហើយទៅសុំទានគេហើយចៅនៅបានរុញគាត់យកមកទុកចោលនៅទីនេះហើយរវត្តបានសាកសួរថា ទួលទានបាយទឹកហើយឬនៅហើយគាត់បានមានប្រសាសន៍ថានៅពេលដែលគេឃើញគាត់បាទគាត់គេឲ្យបាយទឹកនំចំណីគាត់ចឹងទៅហើយដល់ល្ងាចដល់បានចៅមកយកទៅវិញគឺថាយើងមើលទៅពុំមាននៅទឹកចិត្តដើម្បីអាណិតអាសូរដល់ជីដូនហើយកូនចៅក៏ចឹងដែរបាទទោះបីយើងក្រយ៉ាងណាក៏យើងមិនត្រូវប្រើម្ដាយយើងឲ្យធ្វើនៅដូចនេះដែរបាទហើយ វាទទួលនៅកម្ដៅនឹងទុកវេទនាចំពោះមនុស្សចាស់ហើយគាត់ព្រមទាំងពិការផងដែរហើយគាត់មានរទេះនេះមួយបាទហើយគាត់ក៏មានឆ័ត្រមួយដែរប៉ុន្តែគាត់មិនបានអង្គុយហើយនេះគឺជាក្មួយរបស់រវត្តដែររវត្តហៅក្មួយឲ្យមកជួយគ្រាគាត់ដើម្បីអង្គុយលើរទេះហើយបន្តិចទៀតនឹងប្រពន្ធរវត្តបានមកជួយគ្រាគាត់ដែរព្រមទាំង រវត្តបានយកមីបានយកត្រីខនិងអង្ករនោះគាត់រត់មកហើយបាទគាត់មកជួយដើម្បីលើគាត់ដាក់ទៅលើរទេះដើម្បីក្នុងការងាយស្រួលក្នុងការអង្គុយហើយឆាត់នេះក៏ទើបតែលាតឡើងដែរបាទហើយយើងពុំអាចជួយពួកគាត់បានច្រើនគ្នាមែនបាទពួកគាត់មានគ្នាច្រើនណាស់ប៉ុន្តែយើងជួយទៅតាមលទ្ធភាពទៅតាមទឹកចិត្តដែលយើងអាចធ្វើទៅបានព្រោះ ក៏យើងមិនអាចកែប្រែនៅសភាពក្រីក្រលំបាកកំពុងតែរងទុក្ខស្រែកដង្ហាយហៅឲ្យយើងជួយយើងមិនអាចកែប្រែជីវិតគាត់ឬក៏ចិញ្ចឹមគាត់
toàn thể quạt đo này thì bằng phật đại ba dương quan ta mỗi đô la pi đô la pram đô la ấy chẳng tới cả chun đo quạt bài thực nông trường này bằng tay bằng tôi đòi thực chất anh đã sâu dương có tư ba có dương mình nâu này thì nu đang bay chui thì đo quạt gì riêng là hồ tê pro ấy miền mình ước chưa ra nha anh quan ta sầm đai này thực chất nông ca anh đã sâu thì đo phụ quạt đang chui rum lệ nơi sạch đầy tục bác quát chi ăn lơ bằng tay bằng tôi ăn bờ sơn chi dương kết tha dương chui mình ó mình nuốt chán nóng cứ bia rương nốt bật tay ba dương chui mình ó cứ bật men bàn tay dương miền tật chất chui ở quay đầy dương ai chui ba đặt tiền thưa bọn thưa tiền đó bạn vừa nơi sạch đây là o hay mình nuốt quát dạng đi cứ miền ca lục ba bông phôi được ở khnết đăng hai đăng ba hai đại khi nhom phôi mà càng lơ hay là vượt cọ ban pra bộc phun ở tự do ẩn co phôi tiền khmui ban do ẩn co chun đọc quát trâm tại pra pram đô la mà đừng pi mớn cứ quát ra tri o na ba quát ban miền phật sa tha lục ơi lục nhom tri o na nâng nhom tri o na thuyền tiếp bông phôi mình nuôi dưỡng nè na cái đau cô mình chọn cro nè na cái đau cô mình chọn miền thần nát thao tiếp và này cứ chỉ prạ bì mờ hai bộ phun ra vút bàn chun từ quạt hay nè na cô mình chọn ao kì mờ nghi hay sự phiệp chỉ vật ru nâu lục biệp ní cứ miền nè na môi chọn phong chọn phật na tế ba thầy dương cực mờ luôn dương ta dương chọn ba nơi chỉ vật bạc ní hữu tế ba nơi pi ní đại quạt vừa dạng ní quạt trom dạng này đào xa quạt ở miền chùm rơ và từ quạt to su nó không chỉ vật bọc quạt cứ cua ở cao từ xa quạt khăng mền tên và có chia cùng ru là o có chia mê riêng là o có chia cù là o chùm pua chỉ vật bọc dương đại nơi khmer đại mình bị con bị ca miền ở ca tiết và nơi không xa rốt ảm rết dương ai bọc có một lọc bó thuê cây ca xem xên ai dục thạm bị ca màu dính châm chỉ vật bàn dạng nghề xua mình miền nơi tập hiệp nâng chỉ vật đôi quạt để ba thầy dương cô mình mẹ chỉ nẹ miền đấy một tí nấy cứ dương sát tài chuẩn phiệt luôn tiền o ba mình mẹ chỉ nẹ miền một nơi tí nấy dục trọt tập bạc một tê bàn tay bàn to máu cô miền nẹ miền đá ba để màu cào cào bàn tay chấm phù phù dương để một pì sợ mai chất sợ phẩm bún cứ sát tài thì nẹ cào tu bay nẹ miền cái đó cô trâu o trọt tập bạc nia sợ mai bồn po từ hai ba bàn tay pì nấy cứ dưỡng miền nào chi và phiệp thu thiêu của na đặc tuyên can rộng lực đo rừng đàm ta dưỡng miền và phiệp rộng tục về tình hình dạng na phần tay ai lời ní quát có đôi chân học đai bạc group rực tế thằng ớ đại dưỡng mình đăng và tế đại kỳ kró của miền và phiệp đôi chân học đai phần tay đôi khi nhóm ban chùm riêp chùm rưỡi rưỡi dưỡng chìa chùn chìa khmai dạy bì xa khmai tùm niềm tùm lọ khmai ruột nơi tức đầy khmai chìm chìa khmai từ ai vô triệt nơi sự cam mà phiệp đừng phiệp cây cỏ nơi sự cây tục đó bỏ chuyên triệt đôi khi nè bàn bà chuyên triệt đỏ tây có miền tục lủng bạ đôi khi nè đái mình tha tai và tê hiền tê bà trăm tài lui trăm đô la ông có đọc cả lô bà có tây o na có lực đầy sầm phe tới đó là vốt hay là vốt có bàn chạy tranh vì tì nô bàn to vì chun ở vây vây để miền lực tập phiệp ai vừa bàn tài phần này hai quạt của ban sơn sông nơi chùa chợt mọi đá để miền con bà nhom sừng khâm tha rồi vượt tự đo gặp bột hai ai rồi bán rồi có trở lọc một vinh ai rồi quạt khơi bạn ba thì nhom bạn mai của một con sông thay ông nọ côn tự đo tự chất tự bò bòn pro sành pố prom tiếng bòn say yên ti ba để miền tự chất sập rồi hay nâng chui ôp thầm nơi thạm bị ca khla khla tự đo phụ quạt đầy bùng miền là tì băng rồng băng là nà cốt của khmiên bát này chia tức chất là ổ cài lên nà hay khi nhóm bát có bùng miền là vây của xôm ác bóng miền sẽ đầy sọc cho nó cài sợ bài kê và đá cho nàm mây bay bạch thay ra xa chun po nâng chẩm ra nơi sẽ đầy sọc cho nó sọc xua sợ bố tại đói trọc sợ bát tơ tì nà của miền kê rộp an tơ tì nà thua ở kê sợ bài chất tơ tì nà miền tự trẻ tự chung hay nâng miền tức chất là ổ cổ tận đọc rộng tèo mà co nơi sẽ đầy sọc cho nó cài cho đó nẹ đỏ tây rộng tèo khuôn bóng bát xôm ổ cun chán bát bạn bật to vì tu sơn an được sai video đó cảm sát bao lục dây mình nhẹ đại quạt nơi
ăn quay hà cái đai ta tam khnol lưng hay pì ca phnai phong đai ba thầy cô ơi sờ nó mền tên ba thầy co bong ôn từng ốc nia ba bong ôn chong chui từ đào cốt vừa nở sọp rọ thoa mền tức chết anh ta sô mê ta từ đào vụ cốt ba co sôm bong ôn tầm nẹt tầm nong khi nhom ba cứ Facebook của bác nhóm bác Charlie Michael Mock hay lấy telephone đã nơi khẳng crowd bác rôn tiền. Nếu cứ chia lấy telephone đó bác phụ tạ vô cứ phêng sự phép chia Facebook đó bác quát. Hay nếu cứ chia Facebook đó bác phụ vốt cứ phụ vốt. Hay nâng lấy telephone đó bác quát bác thầy bác ôn nâng ốc nia bác chọn đó nơi chùm nuôi rư có miền tức chất sắp rõ. Chúi cho đó là bộ quát công phong tài rộng tốc về tình nế cứ chúi tam được tập hiếp đại dương ai thuốc bán mà đô la, bị đô la, rưu pram đô la ấy chỉ đám khăn ông mà nét dương ai thuốc bán bà thầy bóng phôn tầng ốc nế có xôn tầm nẹ tầm nón đại nơi Facebook nàng tên là Paul khăn nhóm ấy chỉ đám bà đôi kết bà đã thằng khăn khao ấy nốt cứ tầm nẹ tầm nón tại đó bộ quát tam ca cua để bóng phôn vô thà cua chuối rồi có chọn chuối từ đầu bộ quạt hay nên cô mình men chỉ cà ri ăn kia đã bát cô ra tay chỉ cạp đo đầm năng bật to này hay bằng phôn từng ốc này bồi vô chuối chất thà này chỉ trước đây là o ẩm phơ là o chạy đầm lệ trước đây sóc miên phiếp smart trăng chẳng bố chuối nè đánh sọc crock sọt ọt clean hay mình miên nơi ảnh à cốt miên nơi tì phân miên trước đây dừng khâm bát bằng phôn từng ốc này có xôn chuối chạy quam trao dự AKK share channel được môi cổ phụ tạ phụ vốt ấy chỉ đá ấm bạn cứ chạy nè subscribe hay nâng chui chạy nhà cần đăng phong bạn đã bây tự tụt bạn là phụ đảm miễn thamay vì khi nhầm bạn mai cổ mốc rư cổ mọc tầm ớt rùa nè khổng xã rôn ảm rách thì khổng trả lót ở rốt nọt kè lãng nà bạn có xôn ọ côn chỉ riêng liên nâng vô trọng lọc chụp bóng phụ ồn xa chỉ thamay mở đoàn tiết bạn bye bye have good weekend.